ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala. Pea u pehē atu, ʻufi, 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 ʻufi ʻeku kovi, ʻeku kovi kotoa, kotoa pē, ʻeku kovi kotoa pē. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani, ha koloa mālie holi. Fakatapu e Siasi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Fakatapu ki he kau folau kotoa pē. Fakatapu kia Sola mo Havūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e kātoangaʻi ʻo e senituli ʻo e Siasi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kae ʻatā mo e kiʻi fine motuʻa ni ke fakahoko e fatongia ni, hono fakaafeʻi ʻi heʻeku kui ʻa e lotu ki he hala tōmui. Ko e tokotaha naʻa ne fakaafeʻi ʻa e lotu ki he hala tōmui, ko e tangata ko Sione Mataele Tongotea. Naʻa ne fakaafeʻi mai ha ongo papālangi naʻa na hoko ko e ongo faifekau ʻo e Siasi ki he hala tōmui he taimi ko ia. Koeʻuhi he ko e tangata naʻe poto, naʻa ne lava foki ʻa e lea fakapapālangi, ʻo ʻuhinga ai naʻe lele ai ʻa e lotu ʻa e Siasi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ʻeiki ʻo Sione Mataele Tongotea, ko Taniela Kaufana Tongotea ʻo Kolomotuʻa, pea ko ʻene faʻē ko e ʻofefine ʻo Lavaka ʻi Pea. ʻA ia ko e fefine ko Lesieli Kaipā, ʻa ia ko e kui hono ua, ko ʻene kui hono ua ʻo Lesieli Kaipā, ko e Tuʻi Kanokupolu he taimi ko ia. Naʻa ne fanauʻi leva ʻa Taniela Kaufana Tongotea mo Lesieli Kaipā ʻa e fānau ʻe toko fā. Ko e lahi taha ko Sione Mataele Tongotea. Ko e ua ko Sela Fuaiʻapi, ʻa ia ʻoku tupu mei ai ʻa e Haʻa Sime ʻi Haʻalalo. Ko e tolu ko Taniela Kaufana Tongotea, ka naʻa ne mālōlō kei siʻi pē. Ko e fika fā ko Sami, pe ko Samiuela, ʻa ia ʻoku tupu ai ʻa e hako ʻita ʻa e hau, hako ika, pea mo e hako pikula. Ko Sione Mataele Tongotea, naʻa ne ako ʻi he Kolisi ko Tupou, Toloa. Pea naʻa ne māmāloa Loumaile. Pea ko e fuofua fakamaau lahi ia ʻo Tonga ʻi he taimi ko ia. Naʻe maʻu hoa ʻa Sione Mataele Tongotea mo e fefine ʻUvea ko Hikehika Moa, ka naʻe ʻikai haʻana fānau. Pea naʻe toe mali ʻa Sione Mataele mo e fefine kolomotuʻa ko ʻAne Mafi Fanueli, ʻo ʻi ai ʻa e hako ko eni ʻa e Lomu mo e Fifita ʻi Kolomotuʻa. Pea toe mali ʻa Sione Mataele mo e ʻofefine ʻo ʻAhomeʻe ʻo Haʻavakatolo, ko Lisipesi ʻAhomeʻe, ʻo maʻu ai hona ʻofefine ko Vika Heilala. ʻA ia ʻoku tupu ai ʻa Sina, mali ʻo Filipa ʻo Haʻavakatolo. Naʻe toe mali ʻa Sione Mataele mo e fefine kolomotuʻa ko Selita Manu, ʻo maʻu ai ʻena fānau ʻe toko ua, ʻa ia ko ʻAtunaisa Taungahihifo Tongotea, pea mo Losaline Huavai Tongotea. Pea fanauʻi leva ʻe ʻAtunaisa Tongotea mo hono mali ko Felisita ʻa Sione Vakapuna Tongotea. Pea ko Felisita naʻe ʻi ai hono ʻofefine ʻe ua, ko e lahi ko Liulupe. Yes, ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e Haʻa ʻŌkati. Pea mo Manu Leaifanga, ʻoku ʻi ai ʻa e Haʻa Ika. Yes, Sala ke leʻo lahi. Sione Vakapuna Tongotea naʻe maʻu hoa kita Takamotonga ki he fefine ko Lupe ʻo Loivalu Kafoʻatu Seletute Tongotea. ʻO na fanauʻi ai ʻa e fānau ko ʻAtunaisa Taungahihifo Tongotea, ʻoku tupu ai ʻa Kaufana Tongotea. Hoko ki ai ʻa Vika Heilala Katalina Kuea. Hoko ki ai ʻa Mele Tupou Nau kuo ne mālōlō. Hoko ki ai ʻa Taniela Kaufana Tongotea. Hoko ki ai ʻa Hainite Halatoamui Tuitupou. Hoko ki ai ʻa Leotisia Tatimoa Taumālolo. ʻA ia ko ʻeku faʻē ia. Hoko ki ai ʻa Tēvita Fakaʻosiʻaho Tongotea. Pea hoko ki ai ʻa Lute. ʻA ia ko ʻenau kui ua ʻa Sione Mataele Tongotea. Ka ko e ʻuhinga ia siʻeku fakahoko atu ʻa e fatongia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia lahi mo loto houngaʻia koeʻuhi ko e ngāue maʻongoʻonga naʻe fakahoko ʻe heʻeku kui ko Sione Mataele Tongotea. ʻO ne fakaafeʻi mai e lotu ʻa e Siasi Kau Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni ki he Hala Toamui, ʻo tau lave ai ʻi he ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki ʻo e lotu ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tuʻunga ai ʻetau fakatahataha mai ki he kelekele ko eni, ke tau fai hono fakamanatua e senituli ʻo e lotu. Pea ʻoku tau fiefia mo hakahaka ʻi he ʻaho ko eni, he kuo faivaola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Neongo ʻoku fakahoko ʻe he tangata, ka ko e ʻOtua ʻa e ʻuhinga ʻetau kau he lau, pea tau lau he kau. Tau fakafetaʻi, pea tau foaki e langilangi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e hisitōlia eni ki hotau kolo, ʻa e hoko ʻa e senituli ʻa e ongoongolelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he Hala Toamui. Fiefia lahi ʻa e fāmili Tongotea, koeʻuhi ko hoʻomou loto tō mo loto ʻofa ʻo fie afea e ʻapi masiva ni. Fakatauange ke mou maʻu ha kātoanga fiefia mo fonu tāpuekina. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito ko ʻetau fononga atu ki he ʻapi hono hoko ko e tama pāpālangi naʻe ui ko John Young. ʻA ia te tau kiʻi ʻalu atu ki ʻapi ʻo Sione ʻIongi, te tau fononga atu leva taimi ni ki ai. Mālō. Feʻunga pē mo Mohiva. Kumi hono ngaahi fua, siʻi kau ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku tatau hono hala mo e folofola. Folofola. Mālō ʻaupito. Taimi ko eni ʻe ʻoange ia kia Tine. ʻOi ai pē ko Tine ʻIongi. Ke ne fakaʻosi e hisitōlia e ʻapi ko eni. Ka tau toki hoko atu. Mālō. Ko hoku hingoa ko Tineleti ʻIongi Muli. Ko hoku ʻaho fāʻeleʻi, 20 Siulai, 1991. Ko e puipuituʻa pe ko e hisitōlia nounou ki he tangata Pilitānia ko ia ko Henry Charles Young. Ko hono fakafehokotaki au kia Henry Charles Young, ko au ko ʻeku tamai ko Lōpeti ʻIongi. Ko e tamai ʻa Lōpeti ʻIongi ko Henele Milo ʻIongi. Ko Henele Milo ʻIongi, ko ʻene tamai ʻa Henele Tongia ʻIongi. Ko Henele Tongia ʻIongi, ko ʻene tamai ʻa Henry Charles Young. ʻA ia ko ʻeku kui hono tolu ia. Ko Henry Charles Young, naʻe fāʻeleʻi ʻi he ʻaho 18 ʻo Siulai, 1832. Naʻe papi ʻa Henry Charles Young ki he Siasi ʻi he ʻaho 10 ʻo Siulai, 1913. Ko hono taʻu 81 ia. Ko e fuofua papi ia ki he Siasi ʻi Haʻakameni. Ko ʻeku kiʻi vahevahe nounou ki he ongo ʻoku ou maʻu ki he ngāue lelei naʻe fakahoko ʻe Henry Charles Young. ʻOku ou fuʻu ongoʻi fiefia lahi ʻaupito ʻi he ngāue lelei naʻe fakahoko ʻe he kui ko eni. He ʻoku hoko ia ko ha faʻifaʻitakiʻanga, pea ʻoku mau kau ai he lau, pea lau he kau ʻa kimautolu. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kau ki he ongoongolelei, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi māfana makehe ʻia kimautolu fāmili, ko hono fakamanatua mai ʻa e 106 taʻu ʻa e ngāue lavameʻa naʻe fakahoko ʻe he kui ko eni, ko Henry Charles Young. Ko e hisitōlia mahuʻinga taha ia ki heʻemau kiʻi fāmili, ka ko ʻemau kau ʻi he senituli ʻo e Siasi. Ko ia pē ʻa e kiʻi ongoongo, leveleva e malanga kau tatau atu. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili Toutai ʻi hono tatali ʻa kimoutolu ki he ʻapi ko Funga Saione. ʻOku ou kole ke fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu ʻo e fonua, ʻa ē naʻa tau kamata ʻaki ʻi falelotu. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, ka ʻi ai ha lea ʻe mahehei ke hūfanga atu ʻi he lotu. Ko hoku hingoa ko ʻAlisi Tuʻipulotu Kolola ʻUhila. Ko e mokopuna tolu au. ʻO Sālisi Toutai. Haʻana ʻa e kelekele ko eni. Ko hoku taʻu 18 eni. Ko hoku piki kia Sālisi ʻoku anga pehē ni. Ko e faʻē ko Meleʻofa Toutai ʻUhila. Where you come from? Ko ʻene tamai ʻa ʻEtuini Seilala Toutai. ʻO foha lahi ia ʻo Piliote Toutai. Ko Piliote Toutai, ko e fika ua ia ʻo e fānau ʻa Sālisi Toutai. Naʻe lahi pē ʻa Mateaki, ʻa ia naʻe nofo pē heni, hoko ki ai ʻeku kui ua, ko Motekiai Piliote Toutai. Pea hoko ʻa Tēvita Tonga Toutai, pea siʻisiʻi leva ʻa Loloma Toutai Hifo. Vivi! Vivi! Tano ē! Ko e fānau ʻa Sālisi mo Malia naʻe toko 11. Pea moʻui pē mei ai ʻa e toko fā. Naʻe mali ʻa Sālisi Toutai ʻi Fāhefa ki he Haʻa Māsila kia Malia. ʻOku ou pata ʻi he lao kuo tū. Don't cry. ʻI he fofonga ola ʻa e feilaulau mo e ngāue fakaʻutumauku ʻeku kui. Neongo naʻe ʻikai sio ai, ka ʻoku moʻoni ʻa e lea Tonga, mapaki ʻe fā, kae ʻalaha, pea manongi ʻene fai meʻa lava. ʻOku ou hangē ʻi he ʻaho ni ko e ʻasi naʻe heka ai ʻa Sīsū. ʻI he pā mavava mo tuē ʻa Haʻakame, hono fakamanatua senituli ʻo e hoko ʻeku kui ua, ka ko Sālisi Toutai, ko e taha ʻo e ngaahi fungani makatuliki ʻo e ongoongolelei ʻi he fonua ni. ʻOku ou kole ai ke tau kiʻi fakalongolongo miniti ʻe taha, ke tau fakahā ʻetau fakaʻapaʻapa ki heʻeku kui Sālisi Toutai, ko ʻene tōʻonga kuo fai. Kāinga, ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu mou feilaulau ka mou ʻomai. ʻOku ou fakamoʻoni ki he ongoongolelei ko eni ʻoku mou. Ka naʻe ʻikai feilaulau homau ngaahi kui, ke mau lave ngaahi tāpuaki ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakamoʻoni ʻa Ka naʻe ʻikai ʻa e lakanga fakataulaʻeiki he ʻikai ke silaʻi ʻa e fāmili ke taʻengata. Ko e fakamoʻoni, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻi he ʻosi e mate. Ko e fakamoʻoni, ko e fāmili ʻoku taʻengata. Naʻa tau haʻu ʻi he fāmili, pea te tau foki ki he fāmili. Tuʻa ʻofa. Hoko atu ʻetau fononga ki he ʻapi ko eni ʻo Tēvita ʻItaehau. Tau fononga atu leva ki he ʻapi nofoʻanga ko eni. Mālō. Mālō, mālō, mo tamaiki, cool. Faingamālie ko eni ʻe ʻoange ia kia Lotoni ʻItaehau, ke ne fakahoko atu e hisitōlia e ʻapi ko eni. Tau toki hoko atu. Fiefia ʻaupito ʻi he faingamālie kuo tuku mai pea mei he niʻihi kuo nau fokotuʻutuʻu e polokalama. Neongo pē ko e toki ʻomai eni he miniti lau sekoni ko eni kuo ʻosi. Kae ʻikai ke fai ha lau kafo, ko ʻetau lau lava pē. Tau haka pē ʻi he langi kuo tau, kamata pē mei he ngaahi pōpoaki. Kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakahinohino kuo fakahoko mai ʻe hotau kau taki lakanga fakataulaʻeiki. Tau aʻusia ai ha momeniti fakaʻofoʻofa pehē ni. Tau ʻalu pea tau fanongo ʻi he hisitōlia, ʻi he fanga kui, ʻi he ngaahi ngāue, mo e feilaulau naʻa nau fakahoko, ʻo tau haka ai ʻi he langi kuo tau he ʻaho ni. Ko e ʻapi tupuʻa eni ʻo e fāmili, pea ʻoku ʻi heni pē pea mo e ʻulumotuʻa, mo e fakakouna mo e MC ʻa e fāmili, talu pē eni mei heʻemau maʻu meʻatokoni fakafonua ʻaneefiafi, pea mau kei hēhēʻia ai pē ʻo aʻu mai ki he taimi, ki he ʻaho ni. Kāinga, ko e fakaikiiki, ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e hisitōlia ʻanenai. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke lau hingoa. Naʻe ʻi ai ha hingoa ʻe ngalo, tō. Ko ʻetau ʻi heni ʻa tautolu, ko ʻetau fakamanatu, ko e maka naʻe tatala ia ʻe he palesiteni siteiki ʻaneafi, ko ena ʻoku hanga pē ki Hala Lahi, Hala Puleʻanga. Ko e maka ia fakamanatu he fāmili, ʻikai ke u lau hingoa. He ko e tokotaha ko ē ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau, naʻa ne donate e maka ko eni, ko e ʻuluaki toketā sino ia ʻi ʻAmelika Lahi. Toketā Viliami Haʻangana Vakauta Kakala. Ko e toʻu tangata fā ia ʻo e ongoongolelei ʻi he koloni pea mo Tonga ni kātoa. Pea ko ʻene faʻē eni ko e MC ʻa e fāmili, ʻoku haʻu ʻo valeʻi au ke u haʻu ʻo fakahoko atu e fatongia. ʻIkai ke u toe lau kafo. Ko e ʻalu ko ē he tau ʻoku ngofua e meʻa kotoa. Ka ko ia ai, kapau ʻoku ʻi ai ha toe fakaikiiki ki heʻeku fakamatala, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke u toe ʻai ha hisitōlia kehe mei he maka ko ē ʻoku ʻosi tuʻu ʻi he ʻapi tupuʻa, pea fakamanatu ʻaki ʻa ʻemau kui, Tēvita ʻItaehau Mataele. Naʻa ne hanga ʻo hanga ʻe hono taʻokete ko Tēvita Ika Mataele. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa naʻe toe tuku ai hono hokohoko mai e hingoa Mataele ʻiate kimautolu. Ka ʻoku ou tui pē naʻa na ʻosi sio lōloa mai pē ke ma afe ʻa mautolu ʻi ha hala kehe mei he Haʻa Mataele. Ko ia ai kāinga, ko e kiʻi hisitōlia nounou pē ia, ʻoku ou ʻoatu, fakamālō atu ki he kau hiva. Pea pehē foki ki he faihiva Sione Taliaʻuli Ika. Ko e hako ia ʻo Sione Ika, ʻa ia ko e taʻokete lahi ʻa Tēvita ʻItaehau. Neongo pē naʻe tuʻu heni, ka naʻe hoko ua pē ongo ʻapi. Ko e ʻapi ʻo Ika, ko e ʻapi ʻo ʻItaehau. Ko ia, ʻoatu e fakalāngilangi makehe ko ia, pea toʻo hotau tatā, pea tau fiefia kotoa ʻi he ngaahi feilaulau. Pea nau kuo ʻohovale ʻi he toki fakamatala ʻaneafi. Ka ko e palesiteni siteiki ia ko e fāmili pē ia. Ko e fahu mai ia ʻi he laini ko ia. Ko ia naʻa ne tatala ʻa e maka ʻaneafi, ʻo mau fiefia pea mau maʻalali. He ka lau fakakaukau pē ko e polokalama ko ē ʻaneafi ʻoku hangē ia ʻoku ʻofu ia mei he polokalama lahi. Ko e taimi ko ē naʻe meʻa mai e palesiteni ki Faʻitoka, malaʻe lahi. Pea ne toe meʻa mai ki heni ʻo tatala e maka, pea mahino kiate au, ko e konga pē eni ia ʻo e polokalama senituli ʻa e kōmiti lahi ʻa Lehonitai mo e toenga e kau mēmipa ʻo e kōmiti. Pea pehē kiʻi lea nounou, fakamālō kiate kimoutolu kāinga, ʻoku ou tui pē ʻoku lahi pē teu e kāinga, ʻoua te mou fuʻu hālofia leva. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi meʻaʻofa eni ʻoku fakahoko mai ʻe he MC, ke foaki ki he faihiva mo e ngāue lahi. He ko e hiva foki kāinga, ko e lotu ia kia Sihova. Pea ko e kakai ko ia ʻoku nau hiva ʻi he ngaahi kuaea, ʻoku nau ofi nautolu ki hēvani. Pea ko e faihiva ʻoku fakahoko atu, ʻe meʻa mai ʻo maʻu atu e kiʻi meʻaʻofa ko eni, ke foaki atu kiate koe. ʻIkai ke ngata hoʻo aʻu ʻo hiva he tāpanekale. Fakafofongaʻi kātoa ai kitautolu mei Haʻakameni ki he tāpanekale lahi ʻa māmani. Haʻakamefia. Hangē pē ia ko e hisitōlia ʻo e fakafuofua fakamaau lahi ʻa Tonga ni. Naʻa tau fakahoko ʻi he konga kelekele mo Tongatea. Sione Taliaʻuli. Ko e fahuloa eni, ko e faihiva ʻiloa ko ia ʻi he senituli ʻi he 2016. Ko e taʻahine ia ko Tinola Ika Kaufusi. Kaufusi. Tuʻiaso. Mālie Tinola. Mālō. Kosi ai. Sai ala kina ki he. Fakamolemole atu. Ko e tuʻunga he kelekele ʻeiki ko eni ʻo foaki atu e mataʻi ko Matelita ko e fahu ia ʻo Taʻehau. Mālie, mālie. Matelita. Mote. Matelita te u toe foaki kehe ʻe au kapau ʻikai ke kei heni he tau meʻa ʻoku fai. Keleofa. Keleofa. Mai koe. Ko e kiʻi meʻa toʻotoʻo ko ē. Ko e Smart TV. Mālō ʻaupito ko ʻetau fononga ki ʻapi ko eni. Sione Ika. They want you to come sit with us a little bit. Oh, Tinola. He came for this day. Hello. Which family is Tinola? Fakatapu atu ki he hala tōmui. Fakatapu ki he Palesiteni. Halo. Ko hoku hingoa ko Likei Laika. Mokopuna au ʻo Sione Ika. Ko ʻena e ʻapi ni naʻe tuʻu ai, ʻi nima e falelotu ʻi Koloni. Toʻutangata ʻe ono ʻa e kui ko eni, ʻo Hakailangitau fāmili ni. Ko Sione Ika, naʻe fāʻeleʻi ia 1896. ʻO tuʻu e siasi, pe ko e siasi Haʻakameni, ʻi he taʻu 1813, 1913. Pea naʻe papitaiso ʻi he ʻaho 13, papitaiso ʻi he ʻaho 16. ʻAho pē fā mei hono fokotuʻu e siasi Haʻakameni. Papitaiso ʻa Ika ʻi hono taʻu 17. Siasi Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe 106. Fakamanatu e senituli, taʻu ʻe pē 106 ʻemau fakamanatua ʻene kau ki he ongoongolelei. Paasi ai. Palesiteni, mahalo ko e ngataʻanga pē ia. Tau nounou. Ko e fakaʻosi. Mālō. Mālō Keila. Tau fononga ki he ʻapi siasi. Keila. Oh, sorry. ʻAi ki hiva pea tau fononga ai pē ki he ʻapi siasi, mālō. Oh. And walk in their midst. He beckoned them, "Come unto me." Then he looked at their parents, and with tears in their eyes, "Behold, your little ones," said he. I wish that I could have stood in the crowd when he laid his hands on their heads. I wish that my parents could have knelt at his feet and heard the words that he said. Behold your little ones. These words have touched my soul. They were spoken with love from the Savior's lips at a time when his joy was full. Bless me, dear Father, with wisdom I need while being a parent this day. Open my eyes that I might see. Touch my heart so I know what to say. Help me to know when to listen to them. Let me know when they need my concern. Remind me to take their hands within mine, so together the truth we might learn. Behold your little ones. These words have touched my soul. They were spoken with love from the Savior's lips at a time when his joy was full. Thank you. Pastor Kovi. Hallelujah. Tatau ai pē. Hallelujah. Tatau ai pē. Come from Hakames. Hallelujah. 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 ʻE kapau te tau ʻEke tuʻu e fafale sala e famisiko eni. Mau pē ke mau, mau. Ia, tuʻusi atu ha ʻulu, masi. Iola. Ko e hila no ba. ʻApi siasi ko eni ko e ʻapi ʻo Sālesi eni. Te pē anga mateaki ke te toki Fakahoko atu e hisitōlia e ngaahi ʻapi ko eni. ʻI ai mo e kiʻi konga naʻe foaki mai meia Sione Ika. ʻI ai mo e kiʻi konga ʻapi ʻa Maʻasi mei Faʻaʻi ko ē. Ka ko e pākingi, ko e kiʻi konga ia ʻa e tuʻi ko Mōsaia, King Mōsaia. Pea ko e taimi ko eni ʻe ʻange ka mateaki ke ne ʻoatu e fakaikiiki e fanga kiʻi ʻapi ko eni. Pea tau fai mo tau ʻalu atu ki hē ʻo kai ha meʻi hoosi ʻo tau hoosia. Mālō. ʻE kau savea, ʻoku tō e fale ko eni ki hala, ki hala ko ē ʻo hifo ko ē. Pea fiemaʻu ke tō e fale ki he hala. Pea ʻalu leva ʻa Saeli, ʻo talamai ke ʻoleva, ka feinga ki ʻAmelika kia Sione Ika. Ka fai feinga pea talamai Sione Ika, ʻoua ʻe tuʻusi e fale, tuʻusi e kelekele ʻoʻoku. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki he konga kelekele ko eni he ʻoku ʻikai ke ʻasi ia. Ka naʻe fakahaofi e fuʻu fale kātoa ko ē, paʻanga e siasi koeʻuhi ko e tukuange Sione Ika hono ʻapi ke toʻo mei ai hala puleʻanga. Kae lava hā e falelotu. Pea kole mai kia Sālesi, ko hai ne teuteu ki ha muʻa kiʻi fakalea pē mo ha ʻo ke ʻo meʻa ka tuku no hoka te tau, te tau. Pē, ko e siʻi meʻa. Ko e foha fika ua au ʻo Sione pea mo ʻAna Tautala. ʻA ia ko Sione Ika, ʻoku ua, ko e tokotaha ia he kau fānau ko ē ʻa Manu ko ē pea mo Sione Ika. Fly taha ʻa Melelangi, ka hoko ʻa Sione Ika, Māhanga ia pea mo Sione, mo Tēvita Māhanga. Ko e tamai pē, ʻoku ʻikai ke fai atu ha kiʻi lea fekauʻaki mo e hā nai ʻa e ʻoku ou maʻu he fanongo ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē he tamai. Ko hono moʻoni, ke fakakaukau ki ai, ko e tuʻunga pē he meʻa naʻe lau ki ai ko ē ʻa e kau palesiteni, ko e ʻofa. Ko e ʻofa mo e ngaahi fakamoʻoni maʻu he tau ngaahi kui fekauʻaki mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke mahuʻinga ia, toe mahuʻinga ange he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ke fakamafola atu ki māmani. ʻA ia hoko ia ko e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē te nau fanongo ki he moʻoni ʻoku fai he kau faifekau, nautolu kotoa pē ʻoku nau fakamafola atu e ongoongolelei. Siʻi pōpoaki pē ʻoku ou fai, mālō. Mālō. Ko e ʻapi ko eni naʻe foaki ia he tamai, ē? Kapau ko e kei heni, te tau ʻunu pē ʻoku ou fakamatala atu ʻapi ko eni naʻe foaki ia he tangataʻeiki. Hoko mai ki, ko e malaʻe tenisi ko e konga ʻapi ʻo Maʻasi. Pea ʻoku ou fakamatala atu ʻi he taimi naʻe fai ai e fakaʻamu ke ʻi ai ha pākingi ʻa e siasi. Naʻe ʻikai ke ʻataʻatā e ngaahi ʻapi naʻe pihia. Naʻe fai e kole lahi kia Maʻasi, ke tukuange hono ʻapi, kae lava ʻo hoko ka ʻi ai ha pākingi ʻa e siasi, ʻikai ke ʻi ai haʻatau pākingi muʻa he. Ke fai pē tau kole lelei ʻa Maʻasi, tukuange malaʻe tenisi. Ua, hako eni ʻo Maʻasi te ke lava ʻi lave ki ai. ʻIkai, sai pē ko eni ʻoku ou fakamatala pē ka tau ʻunu. Hoko mai ki he pākingi, ko e foaki ia ʻe Kingi. Ē? Ke ʻita pē loto ke meʻa ʻo. Sai, ka fakamatala pē au, naʻe haʻu ʻa Kingi ʻi ʻAmelika, pea u kole ki ai. Fiemaʻu ha pākingi ki he ʻapi siasi. Ke ne loto fiemālie, ke toʻo ha kelekele mei he ʻapi siasi. Ka mai ʻio, ko ʻetau fai tohi, ko e meʻa ko e kau, ko e fai ʻa pake ʻalu ko ʻetau hoko atu ā. Ko e kau e tohi, naʻe sio ki he tohi ʻanepō. Ko e tohi pehē, ko au Kingi Mōsaia Mateaki. ʻOku ou loto lelei, loto fiemālie, ke toʻo ha kelekele mei hoku ʻapi tukuhau, tatau pē pe ko e hā hono lahi, ka ʻi ai hano toenga, ka tuku pē ia ke fai ai hoku kiʻi ngoue. Ko e kiʻi tohi nounou pē ia, ke fakamoʻoni ki ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kelekele ko eni pea ʻoku ou loto pē ke tau ʻomai fakaʻosi ʻaki ia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻikai ke u ʻamanaki au ʻe fononga mo e kau palesiteni he tau. Naʻa pehē pē au, ko Māfua pē te tau lava fononga fakataha mo ia. Ko e ke tau ko kapa. Step. hotau fiefia. Ko e ʻosi ia ko e drama, ko e hala he ʻosi pahi. Pea ʻosi ko eni ka kutu ʻo kai pea ka ko e meʻa mahuʻinga. Ko e mālō ʻene lea. Ko e tangutu ʻo fanongo ko e kalama. ʻO falahi atu ki mo ko e kanoto. Ka ʻoua ke u kole atu ki he kāinga Haʻakame. ʻOua naʻa ke tangutu he sea, ka ʻoua leva kuo maau e kakai ʻoku tau fakafeʻiloaki mai. Naʻa ku ʻalu ki Mapelu pē ko e Haʻakame ta. ʻOsi ʻalu ʻo talatala, mou ʻalu ange kātoa, fānau mo hoʻomou muna, mou angi hē. Kau kai ange ki fafanga ko eni he ʻaho ni pē. Mahalo ko ʻetau sio lelei hiva loli ko ē. Lelei hiva loli ē kuo ʻosi. Kau ange ʻo te vakai ange pē ko e lele ka. Ka mea fanga na wai sika tau. ʻIkai. Sai ke tau ʻilo atu. Mālō, mālō, Haʻakame, teuteu pē ke tau have, ē? Mālō. ʻIo. ʻIti, ʻiti nā.